La noche, con su manto de oscuridad impenetrable y asfixiante, desciende de manera implacable sobre la inmensidad de una ciudad gélida que parece haber olvidado por completo el sagrado significado de la piedad y la compasión humana, envolviendo cada rincón desolado, cada callejuela olvidada por la mano de Dios y cada sombra amenazante en un velo de misterio perpetuo que presagia la más devastadora de las desgracias para la familia protagonista de este calvario terrenal. La repentina, inexplicable y perturbadora desaparición de la joven Catalina no constituye bajo ninguna circunstancia un simple y fortuito evento trágico dictado por los caprichos del azar despiadado, sino que representa la aterradora e inevitable culminación de un tormento psicológico insoportable, un calvario silencioso y destructivo que amenaza minuto a minuto con aniquilar de forma permanente los cimientos mismos de su cordura vacilante y reducir a cenizas los restos de su frágil y atormentada existencia. En este preciso instante de agonía inenarrable, Catalina se encuentra prisionera no solamente de las paredes físicas, ásperas y repulsivas que ahora la retienen contra su voluntad en un lugar desconocido, sino que también es cautiva, de una manera mucho más cruel, íntima y despiadada, de los oscuros, indomables y voraces fantasmas de su propio trauma, no resuelto que regresan del pasado implacable para devorarla viva sin ninguna misericordia. Acostada sobre un suelo de concreto helado que muerde su piel temblorosa a través de sus ropas desgarradas y manchadas por el fragor de la lucha inútil contra sus captores invisibles, la joven universitaria experimenta en carne propia la hora más oscura, solitaria y terrorífica de su corta y trágica vida. Siente con una claridad pasmosa cómo el frío sepulcral cala hasta la médula de sus huesos entumecidos, mientras su mente brillante pero emocionalmente rota, fragmentada por el pánico ciego, el abandono y la confusión absoluta de los sentidos, se convierte de manera inexorable en su peor, más íntimo y más sádico enemigo. El recuerdo abrasador, venenoso y paralizante de aquella fatídica noche de fiesta, ese momento maldito e imborrable donde su inocencia más pura y sus sueños de juventud le fueron arrebatados de la manera más vil, calculada y cobarde imaginable por la misma persona en la que había depositado su confianza ciega y a quien consideraba su mejor amigo, su escudo protector y su confidente absoluto en este mundo traicionero lleno de falsedades, vuelve a asaltarla en la opresiva oscuridad de su encierro con una fuerza destructiva, abrumadora y sin precedentes en su memoria perpetuamente herida. En la pantalla interna de su mente torturada y al borde del abismo de la locura clínica, la escena fatídica se repite en un bucle interminable, sádico y macabro que la ahoga en un mar de lágrimas invisibles. Las luces estroboscópicas cegadoras del antro de moda que parpadeavam freneticamente como advertências de peligro mortal ignoradas por la euforia juvenil, el ritmo ensordecedor y palpitante de la música electrónica que vibraba en el suelo y que terminó ahogando por completo sus gritos de auxilio, aquellos gemidos de terror puro que nunca llegaron a brotar completamente de su garganta paralizada por el químico infame, y sobre todo, el recuerdo imborrable de la sonrisa cínica, depredadora y horriblemente familiar de su falso amigo y verdugo mientras le ofrecía aquella bebida letal, adulterada deliberadamente con la pócima asquerosa del olvido forzado y la sumisión corporal absoluta. Cada sombra alargada, grotesca y deforme que se proyecta tenuemente en las paredes descascaradas de la habitación cerrada donde se encuentra ahora inmovilizada parece transformarse mágicamente, alimentada por su terror irracional y creciente, en las manos opresivas, violentas, sudorosas y asfixiantes de su atacante original, recorriendo su piel pálida en una memoria fantasma lacerante que le provoca náuseas incontrolables, vértigo insoportable y espasmos violentos de pavor genuino que sacuden todo su cuerpo menudo, cada sonido lejano y amortiguado de la ciudad indiferente, cada gruesa gota de agua sucia que cae monótonamente y con un eco lúgubre por las grietas de las paredes en ruinas, resuena en su mente destrozada como las falsas promesas de hermandad, las palabras dulces, manipuladoras y engañosas que la llevaron inexorablemente, paso a paso y con los ojos vendados por la ingenuidad, hacia su ruina emocional, moral y física, un pozo de oscuridad del cual nunca logró recuperarse verdaderamente, a pesar de sus denodados y secretos esfuerzos. La vulnerabilidad extrema, desnuda y desgarradora de Catalina, alcanza en estas eternas horas de secuestro físico un punto de ebullición espiritual absolutamente insoportable, resquebrajando por completo, astillando y destruyendo de manera definitiva la gruesa y pesada armadura de cinismo mordaz, altivez engañosa
arrogancia fingida y desdén aristocrático con la que había intentado inútilmente protegerse del mundo amenazador tras sufrir el brutal ataque en el pasado. Esta situación límite la obliga a confrontar de frente, sin los escudos de la ficción y sin la posibilidad de evasión, el dolor asfixiante, la humillación candente y la vergüenza inmerecida que ha intentado ahogar inútilmente durante tantos meses amargos en ríos de alcohol ardiente, en trasnochadas vacías, en actos de rebeldía constante y profundamente autodestructiva, y en una actitud defensiva de hierro colado que, trágica e irónicamente, terminó alejando de manera cruel e injusta a todas y cada una de las personas que genuinamente la amaban, la valoraban y buscaban desesperadamente protegerla de su propio abismo personal, golpeando con especial saña y crueldad el corazón noble de su abnegada madre, mientras este insufrible tormento interno la consume lentamente como un fuego invisible pero espantosamente voraz, quemando sus entrañas y llenando sus ojos desorbitados de lágrimas amargas, pesadas y calientes que resbalan por sus mejillas pálidas, para ir a mezclarse patéticamente con el polvo y la suciedad del inhóspito suelo que le sirve de lecho de tormentos. En el exterior de su inexpugnable prisión clandestina, se desata con una furia inusitada una tempestad de proporciones épicas y furia celestial que parece reflejar a la perfección el caos absoluto y la desolación de su alma fragmentada. En una frenética, angustiosa y casi suicida carrera contra el implacable, sordo e indiferente reloj del destino inclemente, su madre, la inquebrantable, fuerte y eternamente sacrificada luz, al descubrir con el corazón en un puño la ausencia injustificada y prolongada de su amada hija, y al sentir en lo más profundo e instintivo de sus entrañas maternas el latigazo eléctrico y premonitorio del peligro inminente y mortal, se lanza sin pensar un solo instante en las consecuencias a las calles laberínticas y traicioneras de la inmensa metrópoli. Lo hace bajo la furia de una tormenta repentina y sumamente violenta, sin importarle en lo más mínimo que la lluvia torrencial y helada empape rápidamente sus ropas humildes hasta pegarlas a su piel temblorosa, ni que el viento aullador y gélido golpee sin piedad su rostro marchito y prematuramente envejecido por los incontables años de sufrimiento silencioso y privaciones voluntarias por el bienestar de su niña, con su corazón de madre palpitando desbocado en su pecho oprimido con la fuerza arrolladora, imparable y ensordecedora de 1000 tambores de guerra ancestrales llamando a la batalla final, empujada incesantemente por una fuerza interior casi sobrenatural y mística que solamente el amor infinito, puro e incondicional de una madre llevada a los límites de la desesperación puede engendrar en el espíritu humano. Luz está completa, absoluta y categóricamente dispuesta a sacrificar sin dudarlo su propia vida terrenal, a entregar en bandeja de plata su dignidad sagrada e inviolable, y a renunciar para toda la eternidad a cualquier remanente de paz interior con tal de recuperar sana, salva y respirando a la niña de sus ojos llorosos, al único e indiscutible motivo real de su existencia llena de sacrificios anónimos. Esta búsqueda ciega, obstinada, extremadamente dolorosa y llena de presagios oscuros y funestos, la obligará irremediablemente a abandonar para siempre la relativa seguridad, la tranquilidad y la paz de su entorno humilde, modesto pero incuestionablemente honesto, para verse obligada a sumergirse de lleno y sin red de protección en las oscuras y putrefactas entrañas mismas del infierno urbano contemporáneo. Sus pasos desesperados la llevarán a cruzar fronteras invisibles y caminos extremadamente peligrosos donde la vida humana no vale absolutamente nada, obligándola por la fuerza de las circunstancias trágicas a forjar alianzas tácticas, pactos de sangre y acuerdos moralmente cuestionables, profundamente repugnantes e impensables en su vida anterior, con oscuros y siniestros personajes de los bajos fondos criminales, individuos sin escrúpulos que conocen al dedillo y con escalofriante precisión los secretos más sucios, inconfesables, perversos y sangrientos de la gran ciudad corrupta y decadente. En este doloroso, extenuante y altamente peligroso proceso de descenso dantesco a los infiernos terrenales en busca de su propia sangre perdida, Luz irá desenterrando poco a poco, con sus propias manos desnudas y lastimadas, verdades punzantes, afiladas y altamente venenosas sobre las personas aparentemente intachables que la rodean en su día a día. Descubrirá, con un horror paralizante, que le helará la sangre en las venas, que los hilos invisibles pero asfixiantes que provocaron la misteriosa desaparición de su hija amada, podrían estar macabra y estrechamente entrelazados de manera indisoluble con la inmensa, opulenta y codiciada fortuna en disputa, las ambiciones desmedidas, enfermizas y psicopáticas,
y los secretos más oscuros y profundamente enterrados de la poderosa, temida e intocable familia Arango Nova. En su calvario bajo la lluvia implacable, la valiente mujer revelará ante sus propios ojos incrédulos la verdadera, asombrosa, aterradora y repulsiva magnitud de la maldad humana endémica, una podredumbre moral absoluta que se esconde magistral, hipócrita y elegantemente bajo impecables máscaras de respetabilidad social inmaculada, modales refinados y carísimos trajes de alta costura diseñados a la medida. Mientras Luz se adentra cada vez más en la boca misma del lobo hambriento, dispuesta a arrancar a su hija de las garras de la muerte con sus propios dientes si fuera estrictamente necesario para su salvación, Catalina, en su gélida prisión de concreto, humedad y sombras amenazantes, lanza un último, agónico y silencioso ruego al vasto universo sordo e indiferente. Con las escasas fuerzas físicas y mentales que aún le restan en su cuerpo magullado y sumamente tembloroso, reza febrilmente al cielo oscuro, borrascoso e inclemente para que su incansable madre encuentre de algún modo milagroso el intrincado camino a través de la densa, venenosa y letal niebla de despiadadas mentiras, traiciones sangrientas y conspiraciones familiares asesinas antes de que su vacilante luz interior se apague trágica y definitivamente para toda la eternidad. Ruega con toda su alma eternamente fracturada para ser rescatada a tiempo antes de que sus verdugos anónimos sin rostro decidan de manera sumaria y brutal que su efímero tiempo de sufrimiento terrenal en este sombrío valle de lágrimas ha concluido abruptamente y el destino ciego y cruel selle de forma irrevocable, absoluta y permanente su macabra, silenciosa y aplastante victoria sobre el luminoso, inquebrantable e indestructible amor maternal que las une irremediablemente, mucho más allá de las fronteras inescrutables de la propia vida y de la insondable, fría y temible oscuridad de la muerte inminente que acecha paciente en las penumbras.